Enw Carol Ysgol Penygros yw'r pedwerydd Bryn, sy'n sôn am ymweliad y gwydoedd i cwrdd â'r baban Iesu. Mrs Catrin James, athrawes blwyddyn 4, sydd wedi cyfansoddi'r garol. Mrs Catrin Llywelyn, athrawes blwyddyn 6, sydd wedi ysgrifennu'r geiriau. A Mrs Lona Lewis Davies, athrawes blwyddyn 4, sydd yn ei arwain ni. Nadolig llawen! Ar noson oer o euaf, mewn stabal mocher llwm, fe anwyd yn o faban, nes ei adiw mi wn. Fe ddaeth i brenin yno, i gornel fach o'r byd, ac anrhegion i'n un bychan, i blygu wrth ei Grist. Anwch chi gyda ni, i weld chwaredwr y byd, i'w ddilynau ar ôl i blygu wrth ei Grist. Fe oedd na